uroe seumalam 24 jeuem. Teuma 24 jeuem nyan normal standar tanyoe éh siuroe seumalam 8 jeuem. Nyang 8 jeuem nyan taéh, harapan geutanyoe kiban cara éh nyan bunoe hana arti. Hai ka teutik inan hana sapeue peubicara. Cuman éh nyan beujeuet keu ibadat kiban cara, Teungku. Tanyoe tateupeue bahwa peue hadis bah naumul alim ibadah. Teungeut ureuëng alim jeuet keu ibadah. Peue sabab teungeut ureuëng alim jeuet keu ibadah? Jadi, teungeut ureuëng alim nyang beuramal deungon ilmu ibadah. Karena teungeut geuhnyan ateueh dasar iéleumé. Kiban ateueh dasar iéleumé, pertama geulakukan atra nyan na pertimbangan iéleumé, nyang keudua sesuai ngon pertimbangan iéleumé, nyang keudua na niat keubaikan. Na niat keubaikan. Karena le buet keuhidupan nyoe meunjadi nilai ibadah, na fahla apabila tujuan geutanyoe keubaikan. Tujuan keubaikan. Meusu contoh jih. Na ureuëng nyan buet ibadah, geupeubuet keubaikan. Dudoe ka hék geuh, hék buet. Habéh teunaga, barô na teunaga ngon geuéh. Maka geujak éh untuk mampu geupeubuet keubaikan. Mangat seugar badan, mangat sehat pikeran. Tujuan untuk mendapatkan kekuatan berbuat kebaikan. Nyan, teungeut nyan ka na pahala. Kan untuk cari nikmat. Seandai jih bukan untuk kekuatan peubuet keubaikan jih, hana geuéh. Ha, nyan ka jeuet ibadah. Ha. Dan mandum buet lagée nyan. Tapi beuna iéleumé, han jeuet niet mantong. Lheueh taniet beumeu'oh lom. Atra nyang taniet keubaikan, oleh nyang tapeubuet nyan beubeutôi-beutôi keubaikan. Artinya, barô beutôi keubaikan, beutatu'oh cara peubuet dan tata cara peubuet. Jadi, peugah taniet keu ibadah, dudoe taéh na tabeudôh-beudôh. Tapeugah taniet keu ibadah, tapi asai mangat tatamah lom, asai mangat tatamah lom, padahai ka sép, ka tanikmati, nyang ka gét. Jadi, lheueh niet keubaikan, lheueh nyan tatu'oh cara jih beubeutôi-beutôi jeuet keu keubaikan. Nyoe kheun idéh peue kheun? Niet jroh cara beumeu'oh. Na saboh teuk niet jroh cara hana meu'oh. Nyang ngeut geukheun ahmak. Niet kok jroh geuh nyan. Lagée niet geuneuk urot gob, watée geuurot urot meukilah, geupeutah. Hai niet geuh jroh, hai lôn urot mangat puléh, tapi bukon peutah, sabab hana geutu'oh. Ha, jadi harôh meu'oh. Nyan mandum na ureuëng inong, leumah geuh di rumoh jeuet keu ibadah, geurah bajée jeuet keu ibadah, asai beutôi kasat dan beutôi cara. Maka, setiap geutanyoe na profesi, ha, supaya keuhidupan nyoe beujeuet keu amal akhirat, nyan harôh na iéleumé agama hinan, supaya jih bék rhot lam keujahatan, beurhot lam keubaikan. Beuna iéleumé. Cuma kamoe teungku, kadang meunoe, hana rhot meupeugah ata nyan sabab jai that model. Itanyoe payah tatanyong. Boh inong meuseu nyoe lôn jak peugöt beuet mana nyoe. Hai meunyoe peugah bah seumayang, nyan saban mandum. Tapeugah tabah umum lagée meunoe, saban mandum. Teutapi droeneuh ikot-ikot nyoe status keu maséng-maséng. Kadang-kadang le status. Meunyoe sidroe ureuëng agam, nyan adalah sidroe suami. Sidroe suami nyang na istri. Pakiban geuhnyan beuna fahla geuh bak geumeupeurumoh. Peue nyang geulakukan ngon peurumoh geuhnyan nyang beujeuet keu ibadah. Nafkah nyang geuhnyan bri beuna fahla. Tutoe nyang geumeututoe jeuet keu fahla. Nyan beuna iéleumé khusus teuntang suami. Nyan payah beuet khusus. Geujak tanyong teungku, "Hai, lôn nyoe ka jeuet keu suami. Hai teungku hai, neubi iéleumé keu lôn. Ileumèe nyang ilôn bak lôn tangani rumoh tangga, lôn pimpin rumoh tangga, beuna pahala. Nyan beuet khusos nyan. Ha. Nyang ureueng inong lé nyan cit, nyoe ilôn ka jeuet keu peurumoh. Nyan beuna ileumèe bèk sampai tamong nuraka gara-gara jeuet keu peurumoh. Meudosa ngon suami. Tapi beuna ileumèe tamong syeuruga, na pahala kareuna jeuet keu peurumoh ureueng. Keuneulheueh buet keu peurumoh jeuet syeuruga dan rumpok. Pakon droeneuh tamong syeuruga? Kareuna lôn sebagai istri yang mendapat pahala seorang istri di dalam mengurus dan berhadapan dengan suami. Akhir jih, apabila rumoh tangga na ileumèe mandum, watèe ka na aneuk juga na ileumèe tauroh aneuk sesuai lagèe peurintah Allah. Akhir jih, rumoh tangga nyan, perjalanan rumoh tangga menjadi perjalanan ke syurga, nyan rumoh tangga nyang sukses. Nyan keuh barô na makna, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Panglima phôn adalah kapten jih, nyan keuh suami. Tukang tugaih peuseulamat istri dari neraka, peuseulamat aneuk dari neraka. Arti pemimpin rumah tangga yang sebenarnya nyan keuh nyan. Pakon droe keuh rhot lam syeuruga, ilôn gèt geupimpin lé yah lôn. Droeneuh pakon rhot lam syeuruga, kareuna gèt geupimpin lé lakoe lôn. Suami bukan cuma penyelamat kehidupan dunia, tapi suami juga penyelamat istri dari neraka. Na bahagia droeneuh. Singoh trok nuraka até paih, gara-gara paih lakoe trok nuraka. Meunyoe laén lom, pakon droe rhot syeuruga, droe lakoe hana beureh sagai pun. Sehingga tarhot lam nuraka pun. Jangankan geuyue seumayang geutanyoe, droe geutan. Jangankan geupeurunoe geutanyoe, meudroe pih hana jeuet. Malah teutajak geutanyoe tameurunoe geutam lom. Nyan droe pun hana rhot syeuruga. Mangkeu roh. Meunan cit profesi laén harus na ileumèe. Apapun. Meunan tabileueng teuma profesi ureueng. Ladôm meukat, ladôm jak u blang, ladôm jak u laôt. Nyan mandum-mandum beuna ileumèe agama nyang atra nyan bèk beujeuet keu ibadat, bèk meudosa gara-gara nyan. Nyoe uroe nyoe nyang keu nyoe nyang hana. Maka reuloh rumoh tangga, maté agama lam bak pribadi, maté agama lam rumoh tangga, kareuna hana soe peurunoe ileumèe nyoe. Lheueh nyan ka hana soe peurunoe, pih hana gameurunoe. Hana meurunoe. Kareuna jai that. Geujeuet payah tanyoe droe teuh maséng-maséng, peuglah droe nyang mita ileumèe. Tanyoe peurumoh peukiban cara peurumoh beujeuet gasoe syeuruga. Tanyoe lakoe peukiban cara lakoe jeuet gasoe syeuruga. Geutanyoe meukat peukiban cara tameukat nyan beujeuet tatamong syeuruga ngon tameukat nyan. Nyan beuna ileumèe. Na ileumèe droe mandum. Arti jih peue? Agama nyoe hana teupisah ngon keuhidupan. Hana peumeukleh, nyoe urusan donya, nyoe urusan agama. Urusan jeuet tapeugah donya, teutapi hinan na hareuem-hareuem beuh. Na pahala dosa inan beuh. Beurangkapeue jeuet tapeubuet meunyoe kon haleue hareuem. Beurangkapeue jeuet tapeubuet meunyoe kon dosa meupahala atau pahala tan dosa hana. Teupeu jih. Ha, makanya mita ileumèe. Moh kan? Ha, jadi bèk tapeugah nyoe hana urusan agama. Nyoe kon agama nyoe. Hana, haleue hareuem na agama na. Ha, jeuet tamita pahala. Maka geupeugah teuk meunyoe tateu'oh peulaku, ôn labu jeuet keu asoe kaya. Geujeuet peugah, pakon leumeh that asoe neuraka. Tinggai lagi Nabi ni Isra Mi'raj. Geupeugah nyang le asoe neuraka adalah fukara, ureueng gasien. Sementara sahabat ureueng gasien tu, peue gasien harta Rasulullah kan? Sebab tamong neuraka karena gasien ileumèe. Miskin ilmu, kon miskin harta. Maka perkaya ilmu itu hal yang terpenting untuk bahagia dunia dan akhirat. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan. Jalan ke syurga satu-satunya ilmu dan diamalkan.